Unoba ro·ina neng·roroangjok. Aro an·chingni ja·mangiparangde uisrangjokakon. Unigimin haida chitti seana lekkao unode talatnan neng·pilgnokkon. Haida ambo unode Bible camp-rangchi na·songrang skie ra·kode mai dakgipako chitti minganirang sing·naba donga. Maina da·ode an·chingde chitti inoba email mo, ua gimikan electronic media-osajok. Uan SMS, uan WhatsApp ka·atengana, uan maikoba dakatengana ingiparasajok mo. Unigimin chitti seani, chitti seo handwriting namama namjokon iani chasongde re·anga re·angade. Skangni somoirangode chitti seeba handwriting improve ong·tokanajokona. Chitti sena gong·giparangde handwriting-ba namanakon. Aro handwriting nampagijade, mikchatang ka·satangna chitti senaba handwriting namgiparangko hire ka·na. Angaba angni manitang nanggipa saksana semanpaa. Class 7 mai class 8-achim ora handwriting namjakon. Angkosa seata. Teming bia mingtimen anga setima. Oi, pantede, ya, handwriting-ba sila narak MC dang handwriting sero. Da·o, ua chasongni mo. Da·o Paulmangni somoirango chitti sea. Unigimin chitti sea da·alo bon·roroangjok chitti seani style-rangde. Skangode chitti sea, mai dake address ka·gen, mai dake sena nanga, mai dakgipa kattarangko jakkala ba bilonga daka. Unbaksanaba sea mangmang ong·ja. Chitti tem·anikoba skie ra·raka skangde. Mongsongbate mikcha ka·sa dakgiparang. School-rangon chitti tem·ani style-rangkoba an·tangtang skigrike ra·daka. Maiba dake tem·ora maiba ong·ana, maiba dake tem·ora maiba ong·ana. Aiao, ga·de ga·su mancha. Chitti seani chasongba mo. Da·ode jensalo chitti sea, ba da·ororo somoi gita an·ching aganoba email ka·omangba, ba SMS ka·omangba, mo, sanaba ka·telaba an·chingara. Da·o bangbangode SMS ka·jakonba. Jenaba sokangkalnode sokan sokangjode. Number-kode on·telna nangaigen. Bimingkode on·telna nangaigen. Sanaba. Aro minggipinara, pangnan chitti seode, email watode, SMS ka·ode, maiba miksonganide dongtela, seatgipao. Ong·ja. Miksongani griside sejakonba. Basakobade an·ching beben da·ororode mi cha·aman gipakon ba SMS ka·daka. Unana changsa student-rangko man·engachim. Dakpilsa man·e cha·ama na·songara nima. Mi cha·ahama cha·kuja, chakatama chakatkuja, bobe SMS ka·e sing·a dakenga. Mai dal·bea katta ura nima mo. Tangka galengjok unaba. Mi cha·ahama sari na dakgimangba. Da·ora, unomangba miksongani dongengaro, ua angni ripeng mi cha·ama cha·kujako uina sikenga. Uni mingsang SMS ka·atenga. Ong·ama? Uni mingsa chittirangko an·ching poraigenchim ong·ode. Korintrangna, Ephesusrangna, ne? Philippirangna, Galatiarangna, Timothina, Titusna, ia chittirangnode pangnan, ua chittiko segipa mande donga, sana sea ua donga, aro chitti kingantini miksonganirang donga. An·ching uko uina man·ode, indide ua chittiko pe·na gita, interpret ka·na gita, sastro skina gita, Bible study ra·na gita altubata. Maina seata ia chittikora, maia mongsonggipa ong·a, uko ui ra·na jotton ka·bo pangnan. Ua idea-ko son·atengane. Uko an·ching man·ode, pe·na gita altubata. Ong·jaode basakobade, sastroko an·ching nangtinggrikatgen. Jegrikatgen. Lekin basakobade an·chingni mondolirango dakronga. Ne? Saksa me·chik longpant ganako dakmana ong·gija gipin dress-ko ganako namnikgijagipa mandeni Bible study ra·o anga saksa dongmanaha. Namen dongsiksakjok angade. Deuteronomy-ko ra·bachenga. Me·asani gandingko me·chik ganna nangja, me·chikni gandingko me·asa ganna nangja inipako ra·baeming me·chik longpant gangiparangko tekse manengrorota. Ane, ja·mande Korintrangona re·baa, unoba me·asa kni ro·e donggipa nimin me·chik kni ratgimin sko lurugijagiparangni sea donga. Uarangko ra·baen biade an·tang namnika gita skiataijok. Sastro miksonge miksongjaeng, indiba an·tang miksongata skiataharo. Unan aganoa, sastroni kattarangko AK-47-ni guli dake jakkalnabe niming mo. Sakoba gonasa basako teke teke tekse goata an·chingde pulpit-one tan tan. Sastroni miksongjamangba, an·ching miksongdrataro. Ine basakoba ua sastroni miksonganiko an·ching name study ka·jaode, niken ong·gen. Nikama? Unigiminsa chitti inode pangnan, chittirangode ua miksongani donga. Mo? Mesokna gita Korintrangna chittiara maia? Mondoli golmal ong·anigimin. Mai golmalrang donga? Unora, jong adako case ka·anigimin. Bajaro be·en palako ra·e cha·anigimin. Uara mitena on·gipa gitchagiparangode basako bajaro palanakon, uko mitam Kristian ra·e cha·jokna, unora mitam aganana, iade pap nanggen inana. Mitamra aganskana, Isolo bi·e cha·ode ong·aia bura mai pap nanggen inemung da·ode mondoli golmal ong·na a·bachengjok. Gisikni on·anirangko jakkalani golmal, Gitelni me·attam dakani golmal. Indin uandakgipa golmalrangna mondolini neng·nikani, the problems mo. Uarangna Paul-ara ua chitiko seata. Uiama? Uandake ui ra·na man·jokode na·a Korintrangna sea chitiko poraiangbo, o, iare inigimin, iare inigimin, iare inigiminsa indake agane, ine uiangna man·gen. Mikkangbo mo. Galatiarangna seako poraiskaode, indide Galatiarangara Jisuni jokataniko ka·sachi jokata man·a ingipako bisongara bebe ra·en Kristian ong·a mondoliko rikengachim. Tol·gipa skigiparang re·baeming, oe ka·sachi jokatako man·a indiba Moseni niamrangba gamchatkuiane, jokatako man·a ong·ba Jisuko ra·chako mangba ua niamko manijaode na·songde ong·jawa ine skianigimin, kenenbani ka·sachi jokatako man·ani niamchin an·pilangengana. Unasa goka Galatiarang naona kingking manina nangjok bisongko. Gisik gri naona kingking. Nikama? Uandake ma·sina man·angode an·ching altugen. Da·o Timothina seatgipa chitiba da·sini an·ching nikenga uara pastoral epistle ong·a. Namdike on·giparangna seani. Mongsongbitgipa theme-ara maiana, skanggipa Timothyara dealing with false doctrine. Unigimin ia Timothina skanggipa chitioba ong·gija skianirangko mo namatnaan, uarangko chelchaknaan seatenga. Na·song 1 Timothy odhai 1 pod 3-a poraicheng·jokne, na·song ja·man poraibojok. Odhai 1 pod 3, dakeming odhai 1-ni pod 4, pod 7, man·rikengama? Pod 19. 1 Timothy odhai 1-ni pod 3, pod 4, pod 7, pod 19-ko poraibo ja·mano. Niken iani gimin. Uni ja·manode apsanin odhai 4-ni da·o an·ching jekon ra·enga, pod 1-oni 3 aro pod 7-ko poraibo, unoba niken, tol·a skianirangni janapaniko, buchumarangni banaia kattarangba gipengano somairango, uandakgiparangkode knachaknabe, inenbani skianiko niken. Uni ja·mande odhai 6-ni pod 3-oni 5-oba niken. Jerangko anga mesokatachim uarangko porainibo unode, o, iani gimin, ine nikgenok. Dealing with false doctrine. Tol·a skianirang giprik rikenganimin uarangko maidake dakgen, maidake deal ka·gen, maidake kam ka·gen, dilgiparangara maiko dakna nanga, uarangni gimin iano seataniko an·ching niken. Timothina skanggipa chitio. Indiba gnigipa chitide dingtangskajokne, gnigipa chitide, uade Paulni bon·kamgipa chitina. Uni ja·manode bia chiti sesaijajok, maina biko so·otani ja·manon. Unigimin second letter-de, the last letter of Paul. Mo. Paulni bon·kamgipa chiti ine agana. Unimisa second letter na·song bilongen Paulni emotional ong·anirangkoba nikanggen mo. Are dakgrikna nanganiko matchotjok, angni janggikode rugalna bang·jaengjok, inarangko niken. Unigimin ua gnigipa chitini dingtanggrikaniko. Indiba ia skanggipa chitide, mongsongbate false doctrine. Da·o maidakgipa tol·gipa skigiparang ua somairang ong·katenga, da·si agangiparangko nibo. Haida sandinigiparang agana ia Gnosticism-ni early form ine agana. Gnostic inggipa, Gnosticism inggipa, G chisa ade a·bachengani, GNOSTICISIM. Mo. Indiba G de silent ong·a. N onisa bang·bate gam·anga. Unimisa uko Gnosticism ine gam·ata. Banobarang nikode Gnosticism panabe mo. Unigimin uara Gnosticism. Chong·motan ua rokomsa skiani jean Johanni chiti seatmitingrangba gipjok. Namen ga·suemangni skianide mo. Mai inede skija Jisu Kristoko a·gilsakde gimikan namja, all matter is evil inerang skiana. Unigimin a·gilsakde namja, Isol rongtala. Dakode manderang sing·ana, Isol rongtalgipa ong·ode maikesa a·gilsakara namja, rongtalgipa Isola maike rongtalgija a·gilsakko ong·atgenok ine sing·skaora. Bisoniko tol·e aganchakataena. Ong·ja, ia a·gilsakkode ua an·chingni bebe ra·gipa rongtalgipa Isolde ong·atja, una bate onbatgipa isolrangsa ong·atani skiangaena. Be·enrang rongtalja ong·ode, namja ong·ode, evil ong·ode, Jisu Kristora mandeni be·enko maike ra·na man·a inerang sing·anirang sokbajokna, uko bison tol·e aganchakataena. Rokom rokom bisonni skiani bang·a, ukoba bebe ra·e rogiparangba dongskaia. An·ching chanchiode haida, aiao, bilong aia mangdena daknaba donga. Indiba da·ororo an·chingni somaioba rokom rokom banae skiarangkoba an·ching Kristianrangba bebe ra·ataiaba. Ha? Bebe ra·ama bebe ra·ja? Kenna nanggijanoba kenataiaba an·chingba. Re·anggipa bilsima, rapture ong·na sianiming agan taitai manderangko kenatgipara. Ha? Re·anggipa bilsimo? September baita chingora? Baita? 25. 23. Angade tarikode gisik ra·jajok. Indiba diary nipilode nikgen, maina tik tak ua salo anga krima number 10-ni na·song gita dake youth-rangni program-o skengachim. Ana anga pringo Bible study-na skang. Da·alara mai salchim, anga indita skigipa. Da·alara maiba dongachimna mo, nemang. Da·ode, suk suk rimdogen ine agana mo, cha·ugipa gitan gipakon tarik agansoskana man·enga jokona. Sastroko name poraiode an·ching bebe ra·na nangmajachim. Jisu maiko agana, cha·ugipa nang nokona walo mai bajio re·bagen, uko na·a uisode, na·ara nang·ni nokko cha·una on·joa ine skiaro Jisuara. Saoba cha·ugiparang, oi, amika pagipa, da·al wal 12 bajine anga re·angenga, natatakode. O mande mikrake dongaigen, o mangja. Uni gimin angade je somaiba re·banaba donga, uni pangnan mikrake dongbo. Ne? Ukosa aganachimaro. Da·ode an·chingde tarikrangko agansopile basako songbadrango gatatpilenga, social media-rango gatatpilenga, uko bebe ra·skaenga jokona. Name chanchinibo ne? Uni gimin, da·alo an·chingni society-oba Timothyni somaio gitan tol·a skianide bang·aro. Indiba badia gonggea, badia sronga an·chingba rim·nade man·jaero man·ade. Ong·mangja. Uni giminsa, ia false doctrine-rangara Timothyni somaio haida gipaha. Da·o ia chitiko jensalo bia man·soenga, Timothyara Ephesus-o dilgipani kamko ka·enga. Ephesus mondolio adita neng·nikanirang dongengana, mongsongbatede ian ong·akon, false doctrine-an. Uni giminsa Timothykora Ephesus-o donangaha. Sastroko poraibone, odhai 1-oni poraibabo unon donga. Uni gimin Timothykora Ephesus-o donangjok, jedakode ua Ephesus mondolio ba bebe ra·giparang gisepo mondoli ineba da·oro an·chingni chasongni mondoli gita chanchina bero. Gilja nok ga·sue rikeming Timothyko pulpit ga·suani skiako da chanchiaro mo. Uan dakgipa ong·ja. Indiba uno bebe ra·giparangko nirokna, je mondoli dongachim mo. Uno neng·nikani ong·katengjoknaro. Uni gimin uako kam ka·na gita Timothyko donangaha. Da·ode uko kam ka·aniora Timothyba haida dambe ong·ani giminsa. Ephesus-ora haida bina bate bribatgipa experience ong·gipa, uibatgiparang dongenggen. Unasa Timothyba on·tisa su gongbrijakon, ka·pong dakakon, mo, kratcha·akon, unasa agana pilakba nang·ni pante ong·aniko chonnikjachina nangengaro mo. Nakamba, uni gimin ia chitiara indake ong·angenga. Timothyko on·tisa niatnisrangna, Timothyara sawa inakode. Acha, mijalo aganenggnokon sawa gisik ra·engase? Sawana Timothyara, who is Timothy? Timothyara Lystrao songdonggipa mande ong·a, ba Lystraoni ong·a. Ne? Watata odhai 16-ko na·song poraibo, pod 1-oni poraiangbo unon nikaigen. Sastroko seraibo, ja·man poraibojok. Bini ma·gipa aro bitchitangko 2 Timothyo sea donga. Eunice mo aro Lois. Biming serika. Timothy gnigipa chitioniko nibo. Dakeming, ma·gipade Jihudi ong·ana, pagipade Greek-sa, pagipani bimingkode serikja. Uni gimin Timothyara mixed marriage-onisa atchia. Ma·gipa Jihudi, pagipa Greek. Ma·gipani bimingkode serika, 2 Timothy odhai 1 pod 5-o, indiba pagipani bimingkode serikja sastrode. Rim pagipako mai mingana ine sing·panabe, angaba uija mo. Ong·jaode sing·simsimairangari jeni bimingko agane donangaigen. Uni gimin, sastroo serikja, indiba ma·gipani bimingkode serika, da·sian aganatengjok. Indiba mixed marriage ong·a bisonga. Aro pagipara Christian ong·ama ong·jama ukoba sastrode clear ong·ja. Pagipara Jisuko ma·sia ma·sijama ukoba uija uiade. Ba Jisuko ma·siana skang pagipara Jihudirangni bebe ra·anina re·bama? Mo, Isol Jehovako saksangipa Isolko bebe ra·gipa ong·ama ong·ja ukoba uija uiade. Indiba indake mixed marriage-oni, jeon ma·gipa Jihudi, pagipa gipin jat dakgipa noktangoni, pamong ka·pile Isolni gimin name ja·del bolchai dal·ade altuade ong·jalo. Da·oro an·chingni somai gita niate nibo. Ma·gipara Christian A·chik, pagipara Hindu. Ba ma·gipara Christian A·chik, pagipara Islam toromko ra·gipa ine ingipa gita ong·ode, uno dedrangko dal·atnade altuade ong·jawakon. Pagipaba an·tangchi salna jotton ka·gen, ma·gipaba an·tangchi salna jotton ka·gen dakgipaba ong·ainaba donga nokdango. Angni aganako uiama? Iako name nirikode, chonaonin Timothykora ma·gipa aro bitchitangan, ba bini ambitang bitchitangni seamo an·chingni sastroo, grandmother, Bisong namen Isolko ma·siatna gita train ka·a Timothy-kora. 2 Timothy odhai 1 pod 5-ko nibone, ja·mano. Ma poraichangna da·ono. Ma poraichangna ne. 2 Timothy odhai 1 pod 5, ma poraiatenga, nisobo. Maina nang·ni cha·chipilgija bebe ra·aniko gisik ra·e, je skango nang·ni bitchitang Lois aro nang·ni ma·a Eunice-o dongachim, aro nang·oba donga ine anga bebe ra·a ine agana. Unigimin bini grandmother-kora Lois minga, aro bini ma·gipakora Eunice minga ine da·sina anga agania mo. Unigimin uamang·o donggipa bebe ra·aniko Timothy-ba man·rikrikba naro. Unigimin nang·pani skia gita inede aganjane inode. Mo, skango nang·pani skiba gita ine dendenjaro. Unigimin ma·gipani aro ambitang ba bitchitangni daiko ino nikenga. Unigimin ia nike dal·bagipa. Da·o gnigipa misina songreani somoiosa Paul baksa re·bapaaha ineming sandinigiparang agana. Indakode Timothy-ara Jihudi bewalosa dal·baa, basako Kristoko gronga inenbani bang·en iani gimin agananirang donga. Ne, dingtang dingtang sandiba dingtang dingtang aganeba mingsa agananiko anga namnika. Na·song Watata odhai 14-ko ja·mano poraibo, ne, Watata odhai 14-ko ja·mano poraibo. Watata odhai 14 mo, Watata odhai 16-ko poraibo. Unode Watata odhai 14-ode Paul-ara missionary kamko ka·anio Lystra-ona re·anga. Ne, Lystra, jean Timothy mangni song ong·a. Lystra-o aganprakmitingo bia ja·kora saksako bia namata. Saksa ja·kora dongana atchiaoni, uko Paul-ara niora ia mandeo bebe ra·ani donga, bia an·senggen ine nikanimin, na·sronge chadengbo unora chadengna man·ana. Ja·korara namjok. Uno da·ode Lystra-o donggiparangara Paul ming Barnabas-kode miterangan ong·on balsrangjok naijokna. Da·ode Greek miterangni bimingchi donjok Paul ming Barnabas-ko. Saksako Hermes mingjok. Dakgimin saksakora mai mingachim, anga gisik ra·chengchok, Zeus. Greek miterangni bimingko mingjok. Watata odhai 14-ko poraibo. Dakem bisongko olakkina·a. Uno Paul mangara agana, chingade mandesan, chingkode olakkinabe. Jadi Isol Jehovah, Isolo aganprakgiparang mo. Ode unora ja·mande bon·chotade bisongni kosako ong·gija aganeming, bisongkode ro·onggotatjok, aro ja·mano songni a·palchi salangeming ro·onggotata, sibokpile ro·onggotata, Paul-kode siaha inemingsa sale galpiljok. Ne, ro·onggotaten sibokaha, uko siaha ineming sale gala, ja·mano chakateming bia aganprakangtaia. Watata odhai 14-ko poraibo. Da·o mitam sandinigiparang agana ua indakgipa obostarango Timothy-ba nikpagipa ong·a. Ja·korako namatako, biko ro·onggotata, chakatpile aganpraka, uno nama kattako knariken biaba Jisuko an·tangni ka·tongo jokatpara Gitel ine bebe ra·a inenbani chanchichipaniba mingsa donga. Uni ja·manosa Timothy-ni kamrangko nikeming, gnigipa misina songreanio Paul uko rimangaha ineba agana. Onake clear ong·e Sastro seande dongja, indiba ong·anirangko nieming nike talatanirang donga. Indiba jegitaba aganbabo, Kristoko uiani, Kristona dangdike on·aniona Paul-an Timothy-ko mentor ka·a. Uni uko badiaba seanio Paul-ara gisikni gita angni depante inenbani searo. Be·enni gita depante ong·ja, indiba gisikni gita depante. Jeni through-an Isolko, Jisu Kristoko ma·sia, uni jokataniko ma·sia. Uni gimin iako an·ching niken. Uirikenga masai? Uirikenga. De, ta·rakale aganangna mo. Da·ode, 1 Timothy odhai 4 pod 1-oni 16, jekon an·ching jeon pod 12 donga, an·chingni text-ba donga. Ia odhai 4-ni pod 1-oni 16-ko poraiode ino error and its correction-ko niken. Gualani aro uko correct ka·ani gimin seaniko niken. Pod 1-oni 5-ko poraiode, 1 Timothy odhai 4 ne, pod 1-oni 5-ko poraiode, branggnirang ba branggni sal somairang sokbagen inenbani agansoani. Apostasy ine agana English-chi. Uni gimin agananiko niken. Ikode ra·angjana jok somai dongjani gimin. Gnigipa, pod 6-oni 14-ko niode, nama dangdike on·gipa ong·china church on·ani. Aro ia dake bak dakatna man·gen. Da·ode iako na·simang bak dakako ra·angbo, an·tangtangba iko study ka·na man·gen. O, iara iani gimin agane, inora iako nikna gita man·gen, inenbani. Uni gimin, branganirangko agansoani ba the great apostasy mo. Aro gnigipara church on·ani, nama dangdike on·gimina, to be a good minister. Uni gimin iako niken. Da·alni focus-de, ino focus ka·e matchotatgen, somai bang·jaengjok. 1 Timoti odhai 4 pod 14-ko anga ia pringode an·chingni mongsonggipa pangchakani dake donna sikenga, maina 12-kode an·ching matchotangahani gimin. 14-oni 16-ko da·si anga poraiataha. Da·o pod 14-ko hai jinma poraiatna changsa. Pod 14. Dakahama? De poraiatani gam·kale. One, two. Nang·o donggipa ka·sae on·giminko simsakgija daknabe ine aganamo. Gisik ra·bone, iako anga da·al pring an·chingni gisiko donaniko nangnikenga. Nang·o donggipa ka·sae on·giminko simsakgija daknabe inenbani agana. Anga NKJV, New King James Version-oniko bisongni translation-ko ra·baenga. Do not neglect the gift that is in you, which was given to you by prophecy with laying of the hands of eldership inemung pia. Ne. Da·o ianiko nigenchim ong·ode, 1 Timoti odhai 4 pod 14. Haida Timotiara da·sina aganbaenga. Ephesus-o neng·nikanirang dongani giminsa biko uno dangdike on·a donanga, ne? Anga na·songoniko sakoba sing·atna gita nangnike. Chanchichipe. Krima number 13-ni ning·o badiaba mondoli ba bipek namen neng·nikani ong·engana. Ne? Tol·askigiparang re·bajokna, mondoli golmal ong·engana. Da·ode uno kam ka·na, Reverend mo, Salimara na·simangni executive secretary-ra, an·chingni ripengrangoni nang·ko donangjokna. Na·de ua biapona re·angjok, nang·na bate bri batgipa donga, skia man·batgiparangba donga, mo, mondoliko riksokgiparang donga, plus local-ni manderang, ne? Da·ode uno bilongen tol·gipa skigipa neng·nikani ong·engana, nang·ko rimaimode na·a nirokbeko ine donahana, na·ara maike niken? Agante nibona nang· gisiko. Suk ong·aigenma, namaigenok, ine joljol re·ange ka·na man·genma, ma gisiko maibarang donggen? Mai dakgipa chanchianirang? Ba Isolni kattarangchiko niatchengna nanggen, kode uian diba nang·ni personal feeling-ara mai dake ong·gen? Na·ara mai dakenchim? Dakgipana rimangni nang·ko donora. Na·a ino nirokbone, tol·gipa skigiparang ino bang·engjok. Ade golmal ong·tokenga. Indiba da·ode ua mondoliode dongsogiparang donga, uigiparang donga, mondoliko riksogiparangba donga. Da nang·ko rimanggalgen ino donora, na·ara maike niken an·tangkora? Ka·dongjawa oe mingsade. Ka·dongjawa. Kengisken aro on·tisa kratcha·gen. Ong·ama ong·jawama iko dakatoba, bachin mai ong·angen, mo, nakba gisikni chanchianirang donggen. Namen insecure ong·e niken, ong·ama ong·ja? Plus, na·adambe uchi bri batgiparang donga. Anga iko aganoba, angna bate ui batgiparang donga. Maikoba agangenkon, mo. Haida a·bachengon, ia na·songan gimikkon uitoka, na·songan angna bateba bri batgiparang inerangsa a·bachengnaba dongaro, mo. Ong·ama ong·ja? Unode uchi dongsokgipaba golmal solve ka·ani pal, maiako ia pante bi·sa mai ibai magana dakenga ine ming. Bisongba dake chanchiaba donga. Chanchijaoba bisong chanchigenkon ineming nang·ni gisiko chanchiaigenok. Da·oni gimin, ua apsan dakgipa situation-o, aro angni aganpana batemangba neng·nikbatgipa situation-o Timotiara ga·akenga. Ephesus ge·sa mondoli, ua skanggipa century mondolirangoni, mo, niksenggipa mondolirangoni ge·sa ong·a ine an·ching niken, sastroko niode, Parape·arangoba nika mo. Da·ode, ian dakgipana rimange donenga. Haida, minggimin dake niatode, ua Tura Baptist Church-ona nang·ko neng·nikania rimange nirokbode ine dona gitaba ong·naba donga ide. Mo? De aro maiba dake insecure ong·genba mo? Ong·ama ong·ja? Da indakgipa position-o dongeming, haida Timotiara apparently, mo, he suffers timidity, mo. Ka·pong dakani gisik bon·sia re·baha biona. kratcha·sike nikaniba haida re·baaha biona. Ine biade an·tangko cholie nikchenga, angara maiko dakpagen ianora mo. Angara maiko dakpagen ianora ingipa dake. Uni giminsa Paul ara ia chitio aganatengaro maiko dakna nanga. Pilakba nang·ni pante ong·aniko chonnikjachina ne. Mo. Aro jedakode nang·ni pante ong·aniko chonnike on·chepe mitchi agana man·jana gita na·ara kattao, kamo, cholono, mo. Mesokani ong·skabo, mo. Uni sawa nang·ko maiko agankugen. Aro na·a nike dakbo, nike dakbo, nike dakbo ine aganatengaro. Da·o ua nike ge·etanioni mingsara, stop mo, do not neglect the gift that is in you ine aganengaro. Nang·o donggipa ka·sae on·ani ine pe·achikode, nang·o donggipa ka·sae on·giminko simsakgija daknabe ine aganengaro. Mingsa namgipa ministry-ko on·ani, Ephesus-o on·na gita ua somoi cholara Timoteo gift donga. Isolni on·ani donga. Iano A·chikochi ka·sae on·gimin ine pe·jok gift-ko. Tikan pe·a pe·ade. Maina Greek katta charismatos-kosa pe·engaide. Charisma ingipani re·baa. Uan Gisik Rongtalgipani on·gipakosa mikte miksongenga. Aro ua on·anikora confirm ka·jokna Timothy-ko jak dondape bi·eming bina bilko on·jok, mo. Maina na·ara ukora chone ra·kuenga, nengaro. Uirikengama? Iako tik-tak pe·genchimode haida, do not neglect the gift ine inode, haida on·tisa kattan ong·kala, mo. Indiba iko Greek-oniko pe·atode, stop neglecting the gift inesa ong·ode ong·achimnaro. Unigimin ua je on·aniko nang·na Isol on·aha, nang·o changa sapani donga, nang·o on·ani donga, aro ukora mondolini dilgiparang nang·o jak dondape bi·achi confirm ka·jok, mo. Unigimin nang·o donggipa Isolni ka·sae on·ani gift-ko stop neglecting it. Neglect ka·nabejok. Stop it, mo. Dontongbojok inema aganengaro. Unigimin je changa sapaniko Isol, je on·ani Gisikni on·aniko Isol Timothy-na on·aha. Ua on·aniko chone ra·jachina, mo. Ino anga dongama dongjama, damne on·chiane. Gisik ra·jajok angaba da·sini nibanaba. Anga Niam Gitalo Gisikni on·anirangko spiritual gifts-ko tarie dongipa banoba dongachim. Da·osa gisik ra·nasa niatna am·enga. Dongode anga list-ko mesokatnasa am·engachim, jaode donainajok. Banobasa donahakon. Inona re·bapilainaha. Da·o Niam Gitalniko nigenchim ong·ode anga ino donga. Gisikni on·anirangko Paulni seanirangko 1 Korinti odhai 12-oni 14-ona niken. Share ka·aibojok mo. List of spiritual gifts. 1 Korinti odhai 12, odhai 13, odhai 14. Iako nibo. Aro gnigipara Rom odhai 12 pod 6-oni 8. Rom odhai 12 pod 6-oni 8, 1 Korinti odhai 12 pod 8-oni 10, da·si on·gipa mande man·chakjok, indiba mongsongbate ino seako agantenga. 1 Korinti odhai 12 pod 8-oni 10, gittamgipara Ephesus odhai 4 pod 11, Ephesus odhai 4 pod 11, brigipara 1 Pitor odhai 4 pod 9-oni 11. Dambri sastroni bakrangko mingatenga. Da·o ia dambri sastroni bakrangko na·song poraibo, iano Paul Gisikni on·anirangko list ka·aro, ne? Skiprakani, katchinik aganani, indake list ka·aniko nikenga. Sandinigiparangni aganani gita haida komibioba ming 20-mang dingtang dingtang Gisikni on·anirangko Paul ino list ka·aha. Ne? Saobade mingsa ba mingsana bateba gift-rang donga an·chingo. Da·o Timothy-naba mingsa niksenggipa gift-ara, gift of pastoral ministry, mo. Dangdike on·ani gift dongana Timothy-oba. Ne? Indiba ua gift dongimangba Timothy-ara haida uko neglect ka·enga. Choli nikjaenga an·tangko, neglect ka·ani ortode Uko simsakja indiba an·tangko chole nikgijachi uko jakkalgijachi bera neglect ka·engaro. Nikama? Uni giminsa da·ode ino watata Paul-ara agania, "Do not neglect the gift. Stop neglecting the gift that is in you, which was given to you by prophecy with laying of the hands of eldership." Mo. Uni gimin ia pringo angni na·simangko ianoniko ia Bible study session jeon anga background-ko on·ataha na·songna. Aro ia Sastroni text-ni miksonganirangko aditako mesokataha. Bon·kame anga ino dontongatenga. Da·o anga indake ra·bana sikenga. Timothysan da·alo ka·pong dakaiama? Timothysan da·alo an·tangna Isolni pattigiparangko ong·gija dake neglect ka·engama? Ka·pong dakgipara Timothysanma? Paul agana, Sastro, "God has not given us a spirit of fear," ine agana. Mo. Isol an·chingna ka·pongni gisikko on·jaha ine mansan agana ne, Paul-de. Mo. Sastro an·chingnibo. Indiba ka·dongani gisikkosa an·chingna on·ana. Mo. Spirit of courage. Em basakobade an·ching chadambe dilgiparang ong·eon, an·chingba basakobade ua ka·pong dakgipa gisikde an·chingba dongde dongairo mo. Ma na·songde dongchimjama? Sastro skina nango, Robibar salo skina don, mande bang·a skina donata on·chiade kengiskarang dongaimo, dakrongpajaode. Maikoba dakna on·ongade changjoa konsainani dongaia mo. Ong·ja. Aro ua ka·pong dakachin an·chingara basakobade ka·donggijanichin an·tangko chole nikgijanichin Isolni on·gimin gift-koba an·ching jakkalja. Jakkaljajokode uan neglect ka·an ong·ade ong·aro mo. Ue rikengama? Ia dakgipa chadamberangba donga. Mitamara an·tangni Isolni on·ani donganian an·tangtangkon uigijagiparangba dongtaia an·chingode. Angode maming changa sapan dongja mosa, narako. Isolba angkode nikchangahakon, gipa dake. Cha bade Sastro Isolara mandeko changa sapani gri atchiata, mamingkoba on·ani gri atchiata inko nika na·songara? Nikode angna mingate nibora saoba. Mo. Nikama nisa? Na·song iko bebera·ama an·ching sakantinan Isol maikobade maikoba on·telaha. Dakode nang·o donggipara maia? Uko uiskama? Bang·batan uitaijani ukode. Mitamde uichipgijan sianga. Aro mai dakana an·tango donggipakode maiako Isol angna on·a, Gitel angna uiatbo. Uako jakkale anga nang·ni songnokna, nang·na rasong, nang·ni nama kattako gipatna, minggipinna uako jakkale anga a·gilsako janggi tange songsarna, an·tangni janggi tanganiba patianiko ra·bagen. Uachin anga janggiba tanggen. Mo? Ong·onba? Indiba ukon uichengjaode mai daknok an·chingara? An·chingde uko uijajokode maiko dakskanokna, an·tango mai nama donga ukode an·chingde amja niba nija Isoloba bi·ja, au sakgipino donggipana mikbokskajokona. Ku·chi mittap, mittap dakata. Yao, ua mikkasa ga·sua da·nang, nakimo. Isolkoba binasa ga·supatko patiata gita chanchi dongaijok. An·tango mai donga ukode nijaro. Pangnan an·chingde sakgipin gita song·na sike sikaba mo. Ong·ja. An·chingni kamrangchin ukora parakaba. Cristiano Ronaldo maiba dake kni ratode songon baita sak ong·katajokona mo. Bini knita dakgipa. Saoba actor me·chik mo. Da·ode actor ong·bakon me·chikna me·asanaba jakkalahabo mo. Skango chingasa actor, actress ine poraia daka. Actor-an dakmesokgipana, dakmesokgipade me·asaba ong·na man·a, me·chikba ong·na man·a, ine gimin da·ode songbatrang an·ching actor Amitabh, actor Aishwarya Rai ine searangko nikenga mo. Ia songbat segipan English man·jakon dirana dakna bero. Deacon-gipa kattako apsan. Skangode an·ching deacon, deaconess ine ina. Da·oba jakkalaia, namaia jakkaloba, indiba deacon jokon uan me·asa dangdikenba, me·chik dangdikenba ong·nade man·aia. Mo, inclusive term. Da·ode, an·chingde basakode sakgipin gita song·na sikaro. Songsar gitaba, saoba ga·sugata. Acha, ua sakgipin gita ong·na sikani namde nama, mo, dongnaba nanga, uasa an·chingko motivate ka·a. Indiba, na·a jegitaba jotton ka·bo bigitade ong·de ong·chipjawa. Maina bina gift dingtang, nang·na gift dingtang, ukosa uiboro. Na·a, saoba nang·ni ga·sunikgipa mande, chanchichipe robol kal·ora mo, da·o mija World Cup ong·ani dingtang dingtang mingsinggiparang ong·katbatangaha mo. Jedake France-nikon? Mai mingachim? Mai mingachim nisa? Oi, man·tokataibo mo, Mbappekora. Gisikon katangenga. Mingsingbaenga mo. Ade bigita ong·na sikanirang an·ching donggenmo? Ong·ja. Cricket kal·ode sawa ga·supata ugita. Silani gimin aganode sawa Miss Universe ong·a ugita. Mo? Bini style, rama re·ani, gana chinani, an·tangna kraing krajaeng. Mo? Basako an·chingni Kristian janggi tangani kragijako basako banurang toa dakronga. Mande bilongen gisimgipa sari gitchak nidikpilgipa saldingao chinibako chanchinibone mo. Ua gitana an·tangko Jisuko ja·rikgipana janggi tanga teng·jok gita daka ine mo. Ne basakode uko gangiparangba uitaijaro mo. Sangsanga chingni ba·ra ra·ronggipa mahajonko golpoe ka·dengachim. Aya, ia dakgipa ripengrangde gitchakna agrede ganjamo, an·tangtangni an·gilkoba nija, kraing krajaeng, mikron sildikode ganataia ine mo. Unara mai daken sir, na daka mahajonba. Indane naia, tangka on·e ra·ahode maina gipin rongko, gitchakkon on·bo, nena. Tangka on·e ra·ode maina gipin rongko nana, gitchakkon on·bo nena. An·tangna meling melijeng. Gitchakkon gana nangana. Da·ode, acha, uade ganding chinding. Indiba, angni aganani miksonganide, an·chara basakobade an·tangna Isol maiko on·akode nijaro. Ero sakgipin gita ong·na sika. Aro niken an·chingni basakobade, ua an·tangna on·giminkode ra·bitepe sianggen. Uba uichipangjoa saobade, mai gift donga. Ne? Indiba Isolde mande sakanti sakprakpraknan ka·sae on·anikode on·aha. Atchiaonin uade mande sakantian donga. Plus, jensalona Jisu Kristoko bebe ra·aha, Gisik Rongtalgipa nang·ona re·baaha, ua Gisikni on·ani nang·na donga. Angni aganako uirikema? Kristian ong·bo ong·jabo mande sakantikon Isolde changa sapani gnang atchiata. Ong·aba? Mane mande sakantian Isolni. Aro na·a Jisuko ma·sisrangema Jisuni ong·ahode, na·a ua Jisuna on·e ua changa sapaniko una gamchatbate jakkalna man·aro. Aro Isolan uko uiatgen, ukode angade ude uija nang·o mai donga, mai dongja ukode. Mo, da·orode indakgiparangba dongde dongbebea, ia bi·sara maina nama, bia maina nama, school-rangoni identify ka·abanirang. Acha, an·tangtangba bialde uina man·a an·ching dedrangrangko mo, biade indakgipana nambae, ambino indakgipana namgen nenbani. Mamungja. Gift-kode an·ching sakgipinko niknaba man·a mandeni, basakobade an·tangoniko nikskaja nisa. Unigimin nikgijachi basako an·ching neglect ka·a, uigijachiba an·ching neglect ka·a, basakode uba uia, angon dakgipa donganiming, indibangba uko jakkalna kratcha·a, Timoti gita ka·pong daka, mo? An·ching A·chik chadamberangde name manchan an·ching A·chik chadamberang gift donggiparang bang·aba mo? Da·alo ino asonggipa na·song sakantian. An·ching mondolirangon dakpile, mondoliara kangal ong·jachimaro. Mondolini gamde ua chadamberangan, ua noktangrangan, pagiparangan, ma·giparangan, sakantian maiba gift donga. Indiba uko jensalo gift-ko on·a. Na·song Korintrangna sea chitiko poraiskabo. Korintrangna sea chitiode ua gift-ko jakkale mondoli golmal ong·skana. Somai ong·e hamo. Gisikni on·ani ang saobade ku·sik gipinko agana man·a. Speaking in tongues-gipa. Saobade healing-ko man·ana. Uni ja·manode healing-ko man·giparang, tongues man·giparang, man·pagijarangkode mikchepjokna. Ai, golmal. Unasa Korintrangna sea chitio agantenga. Nikama? Sakantinade apsan gift-kode on·de on·taijanaro. Aro jensalo Isol maiba gift-ko on·a, nang·ni personal janggi tangana mangmangde selfish ong·e, alakchi dake janggi tangchi on·jana. It is given for the benefit mo of others. Gipinrangni namgnina, a·song jatna, mondolina, Isolna rasongko ra·bana jakkalnasa on·de on·anaro. Uako an·chingara uina gita nanggen. Da·o Timotiara an·tangna on·gimin gift-kora bini ka·pong dakachi mo. Ade pante sangipa dakachi bera haida neglect ka·enga, unasa biko agana, stop neglecting it. Da·al an·chingna angni agana sikanide. Nang·naba Isol maiba gift-kode on·aharo, Timotinasan ong·ja. Na·ara an·tangna Isolni on·aniko uiamo uija. Uko bebe ra·ama ra·ja. Bebe ra·a Isol angna on·aha inede. Deba maia uara. Uko uiskataijaode. Dede uikujode angchide da sing·a skigipa Reverend angade Isol angna maiko on·a uijaenga inede da sing·a anga budi uija. Deba Isolo sing·bo. Da·al dipet. O Isol, na·ara angnara mai gift-ko on·achim, angade uko mangmangba identify ka·na changjaenga. Mo? Nikama? Na·a an·tangba uigen uko, mai mai gift donga nang·o. Angaba Isolni on·gimin gift-rangko an·tangna mai maiko on·a uko uia mo. Haida an·ching basakobade bang·a changa sapanirang dongde donga. Isol an·chingna on·a. Deba gimikkode develop ka·na man·taijawaro. Angaba name changjaoba noksa salbonoba belde changa mo, da·alde salja, deba changa. Skang skul i·mitingrangode signboard-rangko sea, cha ringnade cholia changade. Uanoba signboard-rangode segenko anga ripeng saksa donga. Ukoba changa, alamalade. Uni ja·manode guitar dokbonoba belde cholia, mo. Git ringbonoba name man·jaoba ukoba cholde cholia, develop ka·ode man·agenchim, mo. Git sebonoba ukoba dakpile note-rangko ade man·paja, indiba je Isol angni gift on·a uchi anga sea, mo, bi·sarangnaba see on·a bang·en. Ukoba daka. Uarangkoba changde changa mo. Aro anke maikoba majakoba dakanirangko nieming tarinaba ukoba changa. Anga bi·sarangko bal·ekrongna daka, angade da·o Isolna dangdike on·aniko ka·jaode, maming kam dongjaode ua an·chingde Banggalrangni na, kattade namjayaba. Ua Banggalrangni daka gita maiba kal·akani bostu, maiba majako tariming uko paleba haida na·song cha·dilgenchim ina dakronga. Ade skango chonmitingode bel school-rang i·mitingo bajar mendichi anggen. Bajaro maikoba ua mitilatgiparang, balwana ulgulgipa. Uarang oja dake sarosatni gamgiparang, dake dako mande chroka dakgiparang, ni ra·bagen. Nokona sokbade uko tariagenok. Oin gong·a, changba changai ukorang mo. Uarangba ango donga, mo. Aro mingsa angna Isol on·gimin gift-ara, da·o gita haida gift of teaching-koba angna on·a. Aro iako anga namba namnika, mo. Andake dingtang dingtang dongnaba donga, indiba gimikkode develop ka·nade man·jawa mo, gimikko master ong·na jotton ka·ode, Jack of all trades, master of none gipa ong·aigenok mo. Unigimin an·chingba identify ka·na nanggen, maiko na·simangna Isolara on·aha. Minggipinara gimikanade first class academic-o pass ka·ani taningkode on·de on·ja, mo. Iakoba mingsa nina nanga. Da·ororoni a·gilsakode matric pass ong·ana first division ne no a injane, first division nomangba baita percent inesa sing·kuenga. Chingni somoiode first division man·ahanode dal·jok bilongen. Iba da·ororode first division-de aram a·sam. Maina da·ode question setting pattern-rangba dingtangjok mo. Da·ode 100-oniko 100-ba man·ani cholona sokgipa question style-rangsajok. Chingni semitingode 100-na mingbongarang sena nanggipasa jokona. Jegita name seongba baniko ara. Mo, Akbarni janggi tanganiko sebo, 20, onaigipa chasongosa chingde poraia mo. Jegita name seongba Sawaik-Jaminar 20-oni 20 on·gen uara mo. Deba da·ode na·a sana hapna bongana ingipasa mo. Uni mingsa da·ode ua an·chingni pass percentage-rangba chasongnike dingtangenga. Dem da·ode first division man·anoba baita percent ingen. First division man·omangba 60-rang man·e 61, 62 man·giparangde Namkala College-o chance-an dongja. Mija mangmang bi·sako rimanggipa Shillongni mingsinggipa college-rango rimanggipa agania 90 plus-rangonisa a·bachengana percentage-an. Nim a·gilsakan da·ode indake 90 plus, 80 plus-ni janggi tanganisama? Gimikan dakgipa taningko man·tokama? Class 10-ni student guardian-rangko da·sikario da·bilsi grongengachim chingni school-ko. Aganechim, gimik bi·sade haida. Mo, dakgipade pass ka·chim, jegita jotton ka·omba, mitamde, mo, ua gift-an uno dongjaenga. Uni gimin angni agana skande 100% bi·sarangko jotton ka·atbo. 100% jotton ka·atongba ua fail ong·aha ong·ode, uko matnangnabejok aro mo. 100% jotton ka·engba ua third division man·aide uko matnangnabejok. Adiba first division man·jani gimin percentage namjani janggi tanganiba bon·jok inede ong·jaro. Anga bi·sa saksako tuition ra·ako aganonga. Somoi an·ching batange matchotna ikone. Angasan ra·re ra·enokba tango adjust ka·ataibo. Ma soba ra·kugenma. Dongjahaba mo, nem tango adjust ka·atskaina. Tango komjatna. Da·ode, anga bi·sa saksako tuition ra·a skangosa, bilongen ru·utaha, angni school ka·mitingo. Indakpile man·ja ia bi·sara. Discipline-ba nama, gimikan nama, oraia man·ja. Biko tuition ra·ode angade bini re·ang man·ode angasa tue dongna nangpila. Kosa dika. Dakesan nomangba, aiao, man·telja. Jegita name skina jotton ka·ba sode, ka·o nangai me, ikum man·jama tak, dokana, mikking mo. Matchotjokode kusi ong·pret, re·gen ong·ne sir ne, nimi angaia. Dakpile discipline-ba namska. Mandeba denggu dake rogipaba ong·ja. Man·teljaro. Te indakgipakora maidake first division 90% man·e pass ka·atgenok. Emang namen neng·a. Deba ja·mano anga nikska biode, ua maiba majabarangko tarina, mo, ua mechanics daknarang, maiba daknarang biode changska. Changbaeaska tangan. Emang ja·mano anga chanchienga, golpoenga. Ia bi·sade matric-an pass ka·genma ka·jama. Deba maiba kaiba sena jotna mangmang changode bikote indake dakgipa maiba training-rang watata mande uchin janggi tangna man·gen. Da·alnakon anga maiona poraiakode uija, basakosako nikenga. Lekin maikoba dake garirang sale bede janggi tangenga. Da·alnakon discipline namaenga. Poraichiden dakpile ong·angjaha bede, maina man·telja indiba bede janggi tangnaba neng·de neng·jajok mo. Una uko banomrang agane ka·tingatenga aro. Angaba biko lekka skie on·dakpile skosa. Ua bini changgipako maikoba okna, tekna, tarina, bia angko tuition ra·skode, biaba angko ra·mane tuskana nanggenchim nema. Anga changskaja uko jegitaba. Uni gimin, nang·ni changgipako anga, angni changgipako na·a changja. Maina a·gilsako dingtang dingtang gift-rangko Isol on·a. Gimiknan apsan gift-ko on·aiode, a·gilsakara mai ong·skagnok? Longeana aratgenba mo. Ong·ja. A·gilsako gimikan anggita dakgiparara dongora. Nanggitara dakgipa dongora. Aratgen mo. Uchi ong·ba an·tangta dakko nika, uchi ong·ba an·tangta dakko nika. Oh, aratade ingen. Indiba Isolni creativity aro Isolni an·chingna nitoe dakani. Ianosa nitoa. Gimikan changrogiparara ong·ode mai ong·gnok, kan·dikgiparang dongjaode. Gimikan bokgiparara ong·ode, gisimgiparang dongjaode mai ong·gnok mo. Uni gimin an·tang jedake uanaken sila, mo, Isolni nikaniode, a·gilsaksa silgipakoba niam tariaro. Ado gualaha, mijanga biap tangsikim ka·dem, biskang gisik ra·achim. Me·chikrangko perfect body ina dakeming. Iara baitaba 36 ma 34 ong·na nanga nakonde. Kangkariara baitaba, gualjok, na·song soba man·de mingatpora. Iara baitaba, iara baitaba, leming, ia ja·apingara, iamo apsana daktairo. Indake dakna nanga nakon. Usa perfect body ong·a nakon. Badia sastro seakon ka na·songara? Soa taria ukora? Indake ong·na nangbo soa taria? A·gilsaksa tariengaro. Da·ode manderangde ukosa silgipa mingengjokaro. Indiba Isolni nikaniode an·ching gimikan silaro, ne? An·ching gimiknan changa sapanikon uan dakgipa ma·sian an·ching Kristian chadamberang re·bana nangenga. Ong·jaode an·chingba gipin gita dakna riktingtingen, gipin copy ka·tingtingen, ua nang·ni copy ka·enggipa mana ong·srangjajok, an·tangba ong·srangjajok, jangchikriko nidik nisi dake bonaijok janggi tanggiminkan. Angni golpo aganronggipa gita meeting ge·sao me·apa saksara aganna sikpaenganakon. Meeting-ode pangnan padot inchengna nanga, ong·jaode president inchengna nanga, mo address ka·chengna nanga, ong·jaode meeting-ni niam ong·ja. Chanchiakenba angara da·ode English-chin padot, ai, A·chikkuchin padot gnokma, English-chin president gnokma neming chakatema aganateni para presidot naijokna. President ong·srangjajok, padot ong·srangjajok. Jangchiko presidot naijokna. An·tangna maiko on·a, an·tangko chu·ong nikain dongjade, Isolni on·giminako na·a uijade, sakgitaba song·na do·chikengode, nang·ni janggi tang presidot ong·aignokaro. Memang an·chingde presidot ong·jana mo. Memang Isol an·ching sakantina. Unigimin Timothina agantenga, "Stop neglecting the gift." Da·al pringo na·simangna agangen, "Stop neglecting the gift that is in you." Mo. Use it for God's glory. Isolni rasongna jakkalbo. Isol sakantina patichina. Baita somoi an·chingara pringo mi cha·anikosa niaibojok.